Bualu bua katataka malu akola makole bualu bua baprofete ba mafi bakulua ba bungi, baprofete ba dishima. Kadi Yehowa Nzambi udi wamba ne, nutete nyuma. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne, tutete. Nunku bikalaku eh, bua kumanya ne biprofete mbifume kudi Nzambi anyi bifume kudi bantu ba tshianana, badi bamba ne, nutete bananga nuenue, nutete bua kumanya bua ne biprofete ebi mbiluile kudi kunyi. Mu Kulondolola muibidi chapter 20 kudi 20, Nueyemene Yehowa Nzambi wenu bua nuenu nujadikibue, nuitabuje baprofete bende bua nuenu nuikale ne diakalengele. Yehowa Nzambi udi muikale utudimuna ku diakabi dionso didi mua kulua kutumuenekela. Nunku, mushindu kayi utu ne tshia kuikala tuetu badimuke mu Matayo 24, Bualu bua bakilisto ba mashimi nebalue, ne baprofete ba mashimi nebaleje bantu bimanyinu binene ne malu a kukema, bualu bua kupambuisha badi basungula kudi Nzambi menemene, biamanyabu mua kuenza nunku. Kadi meme nemanye mushindu kayi ne eu mufume kudi Nzambi anyi eu mufume kua tshianana? Meme ndi ne tshia kupima bualu ebu, ntshia kubuteta bua kumanya bua ne ebi bibikala ani bia mafi anyi bibikala ani biela. Mu Yona inayi wa kumudilu inayi kudi wa kumudilu bananga kanuitabuji nyuma yonso kadi nutete nyuma ne idi ya Nzambi anyi bualu bua baprofete ba bungi ba mashimi bakamuangalaka pa buloba. Nunku bidi bimueneka bua ne kudi baprofete ba bungi, kadi tuetu netumanye mushindu kayi aba badi bafume kudi Nzambi peshi bafume kua tshianana? Ko badi bikale bamba ne, ne wewe muana nebakubikile muprofete wawu udi mutambe bunene wa mu diulu, bua wewe neuye kumpala kua Mukalenge bua kumulongoluela njila. Bimpe bua muntu udi muikale muprofete akule bualu bua dipingana dia Mukalenge, akule bualu bua malu a mu mukanda wa Nzambi, mushindu kayi utudi mua kupeta lupandu ku mibi yetu. Nunku muprofete mulelela kadiakuikala wakula biakulakula tshianana to, wamba bualu bua mibi anu ya bakuabu to. Nansha baprofete ba kale bavua bikale bajadika ba balelela, bavua bikale bamba ne, tuetu bonso buetu tudi bikale anu benze ne tudi bualu bua ne lupandu lua Mukalenge. Bualu bua Yehowa Nzambi udi muikale mutunange ne udi muikale wamba ne bobu badi mu midima ne mu dileji dia lufu ne bua kuendesha makasa etu mu njila wa ditalala. Yeye mbimpe bua ne muprofete enze malu aa nansha muyishi. Bonso buetu tuenze nunku bua kulonda ku, kuamba ne kulonda anu malu adi mafunda mu mukanda wa Nzambi. Mushindu kayi utudi mua kuteta bua ne eu muprofete wa Nzambi peshi eu muprofete wa mafi? Mu Yeshayi muana mukulu kudi 20 badi bamba ne, bimpe bua kuikale dipetangana pankatshi pa malu ende adi muikale wamba ne diyi dia Nzambi. Tuye ku diyisha dia mikenji ne ku tshimanyishilu tshia diyi dia Nzambi. Bikala bantu kabayi bambe diyi didi diakanangane ne diyi adi, bulelela butoka buena buanze kubatshila. Nunku ebi bibikale biakula bualu bua mikenji dikumi ne biprofete bidi malu adi baprofete bamane kuamba mu tshikondo tshia mikanda ya kale mu Yeshayi muanda mukulu kudi 20 badi bamba ne mudi kamuyi mikenji nansha baprofete kabatshiena bamona bikena kumona bifume kudi Yehowa ne mua kuikala nuenu bikale kanuyi nupetangana ne diyi dia Nzambi ne Nzambi, Nzambi kena mua kunudileja kunudi nansha. Bidi bikengela bua nuenu nutumikile mikenji ya Nzambi, ke mushindu wikala mua kuikala muprofete mulelela ntshia kuikala. Nunku wewe mulekele mikenji udi kutupu butudi nabu bua kulonda malu adi mukanda wa Nzambi wamba. Bualu buibidi, muprofete mulelela mbimpe pamba muprofete bu malu mu dina dia Yehowa ne malu au kaena menjibue au malu adi Yehowa kayi mumuambile muprofete au wakadiambila kanumutshinyi mu Dutelonome dikumi ne muanda mukulu 22. Muprofete yeye muambe malu kayi makumbane ne kabi bikumbane to, au muprofete wa mafi. Kadi yeye muambe malu malelela menzeke, bushuwa yeye udi mufume au muntu wa tshianana kanumutshinyi nansha. Nunku mu malu onso aa adi muprofete wamba adi ne tshia kuikala ne tshia kukumbana. Wa mafi lutatu ludi muaba eu lua ne muambi wa bulelela udi wamba malu adi malelela adi mafume kudi Nzambi tudi nabo mu mukanda wa Nzambi kadi mukuabo bakuabo mudi Yona wakalua muikale wa Nzambi wamba bualu bua ndilongo kunyima kua matuku 40 ne Ninewa kakanyanguka nansha Yona kakalua kujadika bualu ebu bimpe nansha ne wakamona bua ne bualu ebu ki mbuenzeke nunku bua tshinganyi bualu bua buprofete buakadi muikale ufila kudi mishindu. mishishilangane. Yeye wakubambila ne, nudi bantu babi, nudi benze bibi, Nzambi neanushipe. Bobo bantu aba bakudimuna mitshima yabo, ne bobo bakulala mu butu, bakuluata madiba. Kadi yeye Yona wakabanga kuzakala kuamba ne, bushuwa bakudi bantu aba badi bamona meme muprofete wa dishima. Nunku nuenu basi kutangila mpindieu bibikela anu meyi adi muprofete muambe adi ntshia kukumbana. Kadi bushuwa malu onso adi muikale wamba kadi katupu muoyo bua ne kudi kuikala ne binga biprofete ne malu adi mikale mabinyunguluke bimpe bua tuetu tuambe bantu abu bikale mu dipetangana ne mikenji ya Nzambi ne yeye bualu buisatu budi ne tshia kuenza. Kadi muntu udi wambila bantu diyi dia Nzambi udi wakula nabu bua kubadiundisha, bua kubasamba ne bua kubakolesha mitshima. Muntu udi wambila bantu diyi mu muaku udi kabayi bumvua udi udidiundisha, kadi muntu udi wambila bantu diyi dia Nzambi udi udiundisha ekeleziya. Yehowa Nzambi wakutuma baprofete bua kuambuluisha ekeleziya, wakutuma Paulo ki mbua kubambila malu a tshianana to. Nunku mu mushindu mukuabo baprofete badiku bua kuambuluishangana mu diyi dia Nzambi. Badi bamba ne, Yeye udi ujadika ne Yesu udi Muana wa Nzambi, Nzambi udi wikala munda muandi, ne yeye udi wikala munda mua Nzambi. Wakabambila, wakabangila ku Mose ne ku baprofete bonso, wakabajinguluila malu akafundabo mu mukanda wa Nzambi wonso bua bualu buandi. Mu Luka 24 kudi 28 babikale batuleja bua ne muprofete mulelela udi muikale wakula bualu bua bukalenge bua mu diulu. Mu Matayi muanda mutekete 20, bualu bua yeye wakabayisha bu muena meyi, kakabayisha bu bafundi nansha. Eliya nansha Yone Mubatiji, bonso buabo bakimanyina kukanyinabo bakalenge, kubaleja malu malelela. Nunku ne nunku nenubajingulule ku mamuma abu. Matayi muanda mutekete kudi 20. Nunku ebi bidi bikala ne mushinga wa bungi. Muprofete mulelela udi ne bilejelu bidi pambidi umutangila nunku umanya ne bidi bikale mushindu kampanda. Badi bamba bua ne udi umvua meyi a Nzambi, udi utangila bilota bia Nzambi wa bukole paponaye panshi mesu andi matabale. Nunku Mu mukanda mfundilu mukuabo badi bikale bamba ne, kudi meyi a ntuadijilu adi bikale bamba ne, yeye padi ukuluka mesu ende adi ashala matabale mu nomba 24 kudi inayi. Nuenu bangate King James mupiamupia badi bakudimune bimpe, badi bamba ne, padi muikale umvua meyi a Nzambi, mesu ende adi makangula. Mesu ende adi makangula. Ebi mbimu bia bimanyinu pa ditangila muprofete wa Nzambi. Mesu adi makangula padi mukuluke. Nunku mu mukanda mukuabu emu badi bafunde bibi mu nshintulukilu eu, babamba ne, yeye padi umona bikena kumona udi muikale uzonza mena, nunku mesu ende ashala makangula. Kuzonzama to. Ebi bidi bikala ne bintu bishilangane ne bidi mukanda wa Nzambi wamba babamba ne mesu ende adi ashala matabale. Nunku bobo badi bikale bafunde mu mifundu mikuabo, mu mikanda mikuabo ya Nzambi, ndi mubenge bua ne kanuyilondakaji mikanda ya tshianana eyi bua kuya kuyibala nansha. Nunku tutale mu King James, nansha mu King James mupiamupia mudi muikale mufunda bimpe. Ebu bualu budi buikala ne bua mushinga wa bungi. Muprofete mulelela diambedi mumane kukuluka udi upanga makanda, badi bamupesha makanda, kadi yeye kena ne mueyelu munkatshi muandi nansha. Apu yeye wa nanku udi muikala ne munkatshi mua tshiprofete. Ebi bidi bikale bualu bukole bua tuetu kulonda. Badi bikale baleja bua ne yeye udi muikale mu tshiprofete udi upanga mua kueyela mu Danyele dikumi kudi muanda mutekete. Mu mikanda mikuabo badi bikale bumvuija mukanda wa Danyele chapitre wa dikumi bikale bamubenga. Badi bamba ne, meme ngakamona tshikena kumona ne tshiakadi ne makanda makanda nansha makese kaakashala mu meme, tshivua nansha ne makanda makese. Nunku. Badi bamba ne, Pangakumvua diyi diandi, ngakakuluka ku makasa andi. Yeye wakadi kudi kunyi? Wakakuluka pashi, ne meme ntshiakashala ne mueyelu nansha. Mueyelu kakashala mu meme pangakadi mu tshikena kumona. Nunku muntu wakalua pabuipi nanyi, wakankuata ne wakankolesha. Badi baleja apa ne, muprofete kena ne makanda wa kukuluka ne kena ne mushindu wa kueyela, kena ne mueyelu, ne muntu wakulua pabuipi nandi wakumupesha makanda. Nunku tudi mua kuamba ne, padi Yehowa Nzambi ukulenga udi upeta makanda kayi? Badi bamba makanda a bungi. Shimishona wakalua ne makanda a bungi tshikondo tshiakadiye yeye wakakuata nyama wa ntambue wakamushipa wakamutshibula mbanga bua kuleja ne kuvua makanda a bungi ne wakaya ku tshibuelelu tshia bena Peleshete yeye wakakuluisha makunji akadi malame tshibi tshia ku musoko wa Peleshete ne wakaya ku mukuna wakabasumbuila tshibi etshi bua kubaleja ne etshi makanda a pa buawu avua mikale kudi bantu aba ba tshikondo tshia kale makanda makole mbualu bua mushinga mukole. Badi bamba ne, tshikondo tshidi muprofete muikale mu tshikena kumona mu Danyele 10:16 ne wakadi bu muana wa muntu wakalua kukuata mishiku yanyi wakakangula mukana muanyi ngakakula. Nunku wakimana kumpala kuanyi ngakamba ne mukalenge wanyi bua tshikena kumona etshi ndi ne lutatu lua bungi ntshiena ne makanda ne yeye wakadi pabuipi nanyi wakadi wakula nanyi ngakumuambila ne meme ntshiena ne mueyelu ntshiena ne makanda mfumuanyi ebi bikala ne mpindie mu Danyele tuli ku 18 ne badi bamba ne mushindu kayi udi mpindie mua kuakula ne mukalenge wakula ne mukalenge webe tale mpindiewu bidi bikale bilonda mu mfundilu mupiamupia mu 18 wa Danyele 10 babamba ne makanda kaena mashale mu meme tshiena nansha ne lupepele lukese munda muanyi Nunku wewe muikubala mu nsangilu mudi bafunde mbaye bamba bobu bibi baba makanda anyi kaatshenaku ne meme ndi ngeyela ne lutatu eu eu mushindu wa mafi udi bikale bamba bua tshinganyi bobo badi babueja dishima bualu bua bobo baprofete babo batu bakuluka panshi bikale beyela ne mesu abu makanga ke bua tshinganyi batu batshina bua kuimanyina biprofete ebi mu tshikoso tudi mua kuya tuamba ne pa udi ukuluka wikala mutekete bualu bua kumpala ne bualu butekete makanda kaena ikalaku padi ukuluka mesu ebe adi ashala makangula mu tshikondo tshiudi mu tshikena kumona kuena weyela paudi mu tshikena kumona nansha kadi pashishe udi wakula udi mua kuakula Nunku ebi ke bidi mukanda wa Nzambi muikale wamba. Tuelelayi meji a malu onso atuakuamba aa adi akengela bua ne ikale mu dipetangana dia dinene. E, bidi bikale bualu bunene, bidi bikale bualu bunene budi bukemesha. Mu Efeso inayi kudi muanda mukulu badi bikale batuleja babamba ne, yeye wakapesha bantu mapa a bungi diambedi ne yeye kuya ku diulu, bakuabo bu baprofete, bakuabo bampasta, bakuabo batangadiki, muntu yonso wa kupeta dipa bua kumona mua kuambuluisha ekeleziya kutangalaja lumu luimpe mu buloba bujima kudi 12 bua kulengeshabu bansantu tshishiki. Malu onso aa adi mikale afila makanda bua kutuala lumu luimpe mu buloba bujima budi buikala ne bunyanguke bonoke. Nunku yeye kena muikale ufila mapa pambelu bua kulokolesha ekeleziya. Yeye udi ubapesha mapa munda mua ekeleziya bua bobo batuale mapa minga miaba bua kuya kutangalaja lumu luimpe. Too ne patuafika bonso buetu mu buobumue bua ditabuja ne bua kumanya kua Muana wa Nzambi, too ne patuafika ku mulongo wa muntu mukole, too ne ku luidi lua dikola didi mu tshiwudi tshia Kilisto. Yepowa Nzambi udi muikale mutuleje malu adi malela nansha adi kayi malela. Tuetu bituikale tuakulekela bambi ba Nzambi, tshinganyi tshidi mua kulua? Mu Yeshaye bobo bakenza munyi? Bantu aba bakangata Yeshaye bakamushipa. Bakamushipa, kabakalonda muprofete, kabakalonda meyi a Yelemiya nansha. Bantu aba bakamukuata ne bakamukengesha, bakamutatshisha mishindu mishilashilangane, ne bulelela bakamukengesha bia bungi. Ne bobo bakabenga meyi a biprofete bia kale. Nunuele meji ne katataka nebitabuje baprofete ba katataka anyi? Tuikale bi ne tshia kulondakaja. Ne Nzambi wakateka bakuabu mu ekeleziya ba ku mudilu wa apostolo bibidi baprofete bisatu bayishi pashishe malu a kukema ne bipedi bia kuondapa ne bakuabu ne ba ne ba kokesha ba bantu ne lungenyi lua kuakula miaku ya bungi. Epo Nzambi udi muikale wamba malu mu dikumi ne muinayi wakenza nunku bua tuetu katuikadi bu bana kabidi badi batshikishibua eku ne eku ne badi batambakashibua ku lupepele luonso lua diyisha ku majimbu a bantu ku budimu budibu balonda mu mashimi abo. Bantu aba bakashintula mikenji mu tshikondo etshi. Bantu aba bakalekela malu a Nzambi, bakajuka babamba ne, muntu eu wa bubi wakadi ne mukana muakula meyi a diambu, lusengu lukese mene, mukana muakadi muamba meyi a diambu ne yeye neatatshishe bansantu ba Mutambe Bunene wa mu diulu, yeye neashipe mikenji. Nunku bikala mikenji ya Nzambi kayenaku kabidi, bena mafi bonso aba bikala kakuyi mikenji, bikena kumona kabiena bikalaku nansha. Mu nsumuinu badi bamba ne, bikala kakuyi tshikena kumona tshia muprofete, bantu badi balekela kudikanda, kadi udi utumikila diyisha dia mikenji udi ne diyisha. Mudi kamuyi mikenji, nansha baprofete kabatshiena bamona bikena kumona bifume kudi Nzambi. Aa malu adi mikale aleja bua ne bantu aba bikena kumona biakabajimina bua tshinganyi? Bualu bua bobo bakajimija mikenji yende, kabavua kabidi balombodibua kudi nyuma nansha. Bantu aba bakatatakana. Nunku badi bikale batuleja mu mukanda wa Nzambi bua ne mu Yoele, kunyima kua malu aa nengitshikishe bantu bonso nyuma wanyi, bana benu ba balume ne bana benu ba bakaji nebamone bikena kumona ne balote bilota, bansongalume benu nebamone bikena kumona. Bamba ne ne dragon wakafikila mukaji munda, wakaya kuluangana mvita ne tunkanunuina tuende tuakashala tutumikila mikenji ya Nzambi ne tudi ne bumanyishi bua Yesu. Nunku babamba ne bakuabu nebamone bikena kumona ebi bidi bikala ne malu adi mikale mushinga mukole, bakuabu nebalue bua kuikalabo baprofete. Nunku badi bikale batuambile ne, ngakakuluka ku makasa andi, nakapona ku makasa andi bua kumukukuila, ne udi ungambila ne, tangila wewe bua kuenji nunku nansha, meme ndi mupika nebe ne wa bana benu ba mu Kilisto badi ne bumanyishi bua Yesu. Ukukuile Nzambi bualu bua bumanyishi bua Yesu budi nyuma wa meyi a tshiprofete. Babikale bakula bualu bua ne ekelezia kena mupange dipa nansha dimue nansha diambedi ne mukalenge kulua. Badi bikale bamba ne Yepowa Nzambi neapingaje tshintu tshinene mu tshikondo tshia ku ndekelu tshia bikondo ebi. Badi bikale batuambila mu Kolinto wa kumudilu isambombo kudi muana mutekete, bu muakajadikibua tshimanyishilu tshia Kilisto munda muenu, nunku kanuena nupanga mu tshipedi tshimue, nudi nuindila dimueneka dia Mukalenge wetu Yesu Kilisto. Badi bikale bakula bualu bua pamueneka malu manene a mukana Nzambi patualongola malu mapa neapingane munda mua ekeleziya. Nunku badi bikale batuamba ne tuikale ne tuikale ne dipa edi dia tshiprofete bituatumikila diba nedikudimuke midima elayi bimeji bua bualu ebu ne ngondo neakudimuke mashi mu Yoele 2:31 diambedi dituku adi dinene dia Yehowa didi dikuatshisha bantu bowa kadi dianji kulua mu buakabuluibua babika baleja bua ne William Miller wakayisha malu aa Nunku mu tshikondo tshiotshi mu William Miller wakatuadija kufila biprofete ne baprofete banene bakamueneka muaba eu. Miaba yonso baprofete bakadiku. Kadi tutale mpindieu bua kumanya ne eu muprofete mufume kudi kunyi, eu mufume kudi kunyi. Tutale mpindieu mamu eu Blavatsky yeye wakamba ne yeye udi muikale Lushifele udi nyoka Logos, ki yeye Nzambi musungidi ne yeye katuena mua kumuitabuja bua ne muprofete mulelela nansha udi muikale anu muena dishima. Nunku tuetu basi kutangila mu mukanda wa Nzambi. Ne yeye eu wakadi mufike mu buenzefi kakakumbana nansha. Nunku bikala bantu kabayi bayi ku diyisha dia mikenji, butuka buenda buanji kubayitshila nansha. Nunku wakula bua Yesu ne dipingana diende bua Nzambi mulelela au muprofete wa Nzambi mulelela. Kadi eu udi wamba ne Lushifele udi muana wa Nzambi. Baba eu udi muikale anu muprofete mukaji wa mafi. Tuambe tshinganyi bua mamu Joana eu eu mu tshidimu tshia tshinunu nkama muanda mutekete 50 tshinunu nkama muanda mukulu 14 udi wamba ne meme ndi ne dimi munda mudi Yesu Kilisto. Pakafuaye bakamba ne netumupande bua kutangila bua ne Yesu udi kudi kunyi tumupatule. Kadi kakuakadi tshintu munda muandi nansha. Ebi biakadi bualu butapuluke. Tshiprofete tshiende tshivua tshishuwa anyi? Nansha kakese. Tuale mpindieu eu udi babikila ne Russell mu tshimu tshia tshinunu nkama muanda mukulu 52 yeye wakenza tshinganyi? Yeye wakatuisha Kristo panshi, wakamubenga, wakamupuekesha, uvua muprofete wa mafi. Yeye wakadi mubenge mukanda wa Nzambi udi wamba ne, udi muikale wamba ne, wakulua musangu mukuabu, udi wamba ne, Nzambi mulelela mulelela kakadi kunoko nansha. Eu ba Mormon badi bikale bamba ne Joseph Smith wabu babenga bamba ne Yehowa Nzambi ki muena mafi, nunku diabolo ki Nzambi mulelela. Eyi lumu lubi ludi bantu aba bikale batangalaja ne kabena balonda bujadiki anyi biprofete nansha. Tutangile kuaka mukuabo wa eku kudi kuikale ntempelo wabo munene. Tangilayi Nostradamus, yeye uvua muikale muena mafi mukuabo ne tuetu batangile mu mvese yende idi uleja malu adi muikale wenza udi muikale wenza malu a tshianana. Tutangile bi mushindu kayi nenumone bua ne meme ntshiena ntuishibua bua baprofete aba badi bikala ne ba mafi nansha ba bena ba gnostike nansha bakuabu aba netuambe tshinganyi bua mukalenge udi muimane kunoko bidi bikala anu mushindu wa muomumue tutangile nansha papa Pius wa dikumi bonso aba badi bikala ne baleja bamba bua ne ekeleziya wa Kabeya neabuele mu buatu bupiabupia. Nunku mbualu buimpe, kadi bobu aba bakenza malu matapuluke. Tutangile mpindieu eu eu Alester munyi mubikila ne mulunda wanyi mukuabu wa mafi tangila mukuabu eu muprofete wa eh, ntendelelu wa tshikondo tshipiatshipia muimbi munene wa misambu ya loka nunku bobu aba bantu banene ne patudi tukangula mukanda Nzambi yeye udi muikalangane muntu udi uyisha malu a kale adi kayi meyi mimpe nansha. Tutangile bi Malia nunku ne bakuabu kunoko aba bonso bakujadika bamba ne badi bikala ne bantu bena majimbu. Tutangile mu tshibi tshia tshinunka muana mukulu 40 babamba ne kuakamueneka batendeledi ba binjiji ba dituku dia muanda mutekete e bobu bakamona bilota. Nunku yeye William Foy wakabenga kuamba bualu bua wakadi mufike wakamba ne kabakadi ntshiakumuitabuja nansha ne bualu kabidi wakadi nsongalume ne pashishe mukuabo dina diende Azenfos yeye wakamona bikena kumona wakamba ne malu adi mikale makole malu aa wakaalama buandi yeye nkayandi ne kudi bansongalume aba bakabenga kufikisha bikena kumona kadi kudi mukuabu udi babikila ne Helen Harmon pashishe kulua kulua ku Dwight muledi mu tshidimu tshia tshinunka muanda mukulu 21 ne mufue pashishe nunku wakadi nsongakaji yeye wakamona bikena kumona udi ne pangakamona bikena kumona biakadi Nzambi mumpeshe nunku ngakasua kutshina kadi pashishe ngakadi mvua nsongakaji ne ngakalua kubiangata ne ngakaya nabi ne mukalenge wakadi muimane Azenefos udi muikale ujadika bualu ebu, udi wamba ne, ngakamona bikena kumona ebi diambedi, ne wakabenga kubiamba. Ke bua tshinganyi udi muikale utuishibua ne biakumonaye ebi, udi muikale wamba ne. Mukalenge wakampesha ngumu eyi bua meme kuyituadila bantu bandi. Ngakabenga kuyituala bua kutshina malu akadi mua kunduila. Ngakumvua diyi butuku abu, ngakamona bikena kumona biakampeshabu. Nunku kanubengi diyi dia Nzambi, bualu bua tudi mu tshikondo tshibi tshidi misuka mua kujimina. Meme ndi musungule Nzambi ne ndi nditabuja bua kuenza mudimu wandi. Nunku ebi bidi muyuki wa mushinga mukole udi Ellen White muambe ne pashishe balu kubitabuja. Muana mulunda wakamukuma dibue, dibue kumukuata mu mpala ne kakadi ukumbana bua yeye kuya kumpala ne tulasa nansha. Yeye nsongakaji eu muana eu wakashikila mu tulasa kakaya kumpala to, wakashikila mu kalasa kisatu. Nunku muana wa bakaji eu pakafikaye mu bidimu 12 wakasama bikole. Etshi ntshididimbi tshiende Nutangile, nenumone disu dimue kuulu dinga panshi, bikale bileja bua ne, wakapeta lutatu lua bungi. Kuakadi dishilangana, wakapeta lutatu lua bungi. Kakuvua bamunganga banene bu mudibu katataka nansha. Yeye wakayila mayisha a milele ne wakamona bikena kumona bia bungi. Ne tshinga tshikena kumona tshiakadi bualu bua tshitendelelu ne biakadi biamba tshinganyi? Ebi biakadi bualu buvua bukemesha bualu bua uvua muikale wakula bualu bua Kilisto, muikale wenza mudimu mu tshitendelelu tshia mu diulu, ne bivua bisanganyibua mu mukanda biamba mukanda wa Ebelu. Tangilayi bua ne Dalagon yeye neikale ne tshiji ne wakaya kuluangana mvita aba badi batumikila mikenji ya Nzambi ikale bumanyishi bua Yesu ne tutale bua ne mvita ya ndekelu mukaji udi muluate bivualu bitoke ne tuikale batangile bantu aba ne baluangane mvita neikale mikole ne badi bamba mu Kolinto wa ku mudilu nansha mu Petelo badi bikale bamba malu ne Petelo muibidi chapitre mu dikumi tshitema makumi abidi ne tudi ne diyi diakamba baprofete ditamba kujadikibua nunku nudi nuenza bimpe binuadimuka bienu bu mudibu kudi muinda udi utema mu muaba wa midima too ne patshia butuku ne pabanda mutoto wa nkesha mu mitshima yenu numanye bualu ebu diambedi ne kakuena diyisha dia baprofete dia mu mukanda wa Nzambi didi difuma mu dijingulula dia muntu bualu bua kakuena diyisha dia baprofete diakanja kulua ku disua dia muntu, kadi bantu bakamba di dia kudi Nzambi benzeja kudi Nyuma Muimpe. Bionso biakafuma kudi bifuma kudi Nzambi, ne baprofete bonso kabakafunda malu mafume mu mukanda wa Nzambi nansha. Kadi yeye udi muikale ulonda malu a mukanda wa Nzambi, yeye Nzambi wakenza kabidi mudimu popamue ne bantu bakaji bu baprofete bakaji, bu mudi tuetu batangile Natana ne Gada mu Samuele muibidi Wewe mutangile baprofete bakaji bakuabu kabakafunda to, bu mudi Miyama mu Exode chapitre 15 verse 20, tumakuka ne Hulda muprofete mukaji mu Bakalenge muibidi, nansha mudi Debola mu Yuda eh, mu balumbuluishi nayi kudi nayi kudi ba bungi ba, ba Simeo ba Ana Agabis bana bakaji banayi ba Filipo bonso buabu kabakafunda mukanda wa Nzambi nansha. Tutangile mpindieu, yeye eu wakakumbaja malu onso adi mafunda mukanda wa Nzambi kudi mamu White. Tutangile mpindieu mu mifundu eyi mu tshimu tshia tshinunu nkama tshitema badi bamba ne, Mukalenge wakamba, funda malu aa ne tshianza tshianyi tshiakadi tshitekete ne tshianza tshianyi tshiakapeta makanda ngakafunda kupitshila ku bulema buanyi ne meme ngakapeta makanda ne ngakafunda ne yeye wakadi ne bidimu dikumi ne bisambo ne muanda mutekete ne yeye wakatuadija kufunda nunku bantu aba badi babelangana mpata ne mushindu kayi udi Nzambi mua kuenza mudimu ne muntu udi kayi muyile bia bungi ne muikale mubedi. Bushuwa, Yehowa Nzambi udi ne makanda a kuenza bualu ebu. Tutangilebi, yeye utu muakuishi kabalu kabalu. Wewe neubenge meyi adi kabalu mua kuamba anyi? Wewe udi mua kufua bikala wakubenga meyi a mushindu wa tangilayi. Bikala yeye muakule ne mpunda, kadi muntu udi mufuke pa tshimfuanyikishi tshiende, nunku netuenze mushindu kayi? Tutangile mpindieu pa bualu ebu. Udi wamba ne, Pangakulenga mutshi mubishi, ngakafunda mifundu ya kumudilu. Eye wakafila biprofete ne wakalonda mikenji ya Nzambi anyi? Tutangile bimpe mu ngumu misangisha mu mpimbu muibidi baya ne mifundu ya mukanda wa Nzambi nuyitabuje bu bukokeshi bua pa buabu budi kabuyi mua kukuluka budi buleja malu ngikadilu yetu buleja malu a mayisha a ntaku ne buleja tshitudi bikalane menemene wewe lamata mukanda wa Nzambi kuwulekedi nansha musangu umue bualu bua udi bulelela utumikile meyi adi mafundamu nunku kuupu muoyo nansha musangu umue mu mukanda wa ngumu misangisha tutale kabidi mu mupimbu wa kumudilu mu dibeji dia 43 mukanda wa Nzambi anu mukanda wa Nzambi nkayawu wikale ditabuja dietu muaba tubashindike ditabuja dietu ditabuja di dia Nzambi kadiena mua kukuluka tudibandishi diodi ke dibendele dietu dietu menemene ne ke ditudi mua kuibakila ditabuja dietu. Nenku mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne, bikala mukanda wa Nzambi ditabuja dietu, bua tshinganyi wakufunda bia bungi mushindu eu? Tutangile mpindieu, yeye udi wakula bualu bua mukanda wa Nzambi miaba yonso. Tutangile. Yeye kena mua kujula tshintu nansha tshimue, udi muikale utokesha, ufila butoke pa miaba mikuabo. Mukanda wa Nzambi nkayawu wikale tshia kuitabuja tshietu, katuitabuji tshinga tshintu nansha. Kena muambe ne apa kanuenji nunku, kanuenji nunku to, udi anu ulonda mukanda wa Nzambi. Nunku tangila malu adi wamba adi mu mukanda wa Nzambi anyi? Tutangile Udi wamba ne, wa tshiendelele muikale utumanyisha wamba ne, utupesha mibelu mu malu a majadiki adi mutupeshe mu mukanda wende bua kutupingaja mu njila wende mu didiende. Bafundi ba majadiki aa badi bikale batubueja mu nyuma ne bikale bimueneka ke bua tshinganyi Bienzedi bia muntu yonso bidi bikale bilonda diyi anu dia Nzambi ne bulelela. Bantu ba bakese munkatshi muetu badi bikale basangisha malelela baalekelela, kadi Nzambi udi muikale uleja bua ne, majadiki bumanyishi budi buikale bupeshibue kudi yeye nkayandi, udi muikale utuala kumpala kua bantu bua kubapingaja mu lungenyi bua ne, bobo balonde di dia Nzambi. Yepowa Nzambi udi muikale utuleja malu mu mukanda eu, badi bikale batuambila munyi? Biprofete bia bungi bibikale bituleja bualu bulelela bimpe bua tuetu tulamate bualu bua bibileja makanda a Nzambi. Nunku mbimpe bua tuetu bibikale bileja musuka onso wa ku tshikondo tshia ndekelu. Tangilayi Bua tshinganyi bimpe kulekela mikenji ya Nzambi anyi? Bua tshinganyi yeye wakaluila pa buloba bua kulua kutufuila? Bua tshinganyi badi bikale padi mubikidibue kuneku bua kuikala muntu wa bubi mu tshikondo tshionso tutudi pa buloba, tudi babikidibue bua kufila lumu luende lutudi batuale ludi lua kuleja muntu mubi wa diabolo udi mutuale bukelenge bukuabo ne udi ubenga bua ne mikenji kayikadi ne nakenga tshisamba tshia Nzambi bua tshiotshi tshilekele kulama mikenji ya Nzambi Nsabatu mulelela Sabatu wa bufukibu mudi dituku dia tshijila ebi bikalangane malu ali mafunda mu mukanda wa Nzambi. Nunku bionso ebi bidi bisangibua mu mukanda wa Nzambi bidi mikale wamba. Tutangile bi biprofete biende biakakumbana anyi? Tutangile bi kuzakala kua buloba mu tshimu tshia 1636 mu matuku dikumi ne wa ngondo muinayi wakakuila mvita minene udi muikale ujadika popamue ne Yeshaya udi wamba ne, nuenu bantu telejayi, nuenu bisamba, nuenu badi bikale kule, tumayi ditshu kuneku nuteleje. Ebi bidi bikala ne meyi adi mu Yeshayi muanda mukulu tshitema ku 13. Nuenu nuitabuje baprofete bandi bua nukoleshibue, nunemeke mikenji yandi ne mibelu yandi. Yehowa tshiendelele udi muikale ungambila ne, ku tshianza tshiandi tshikole udi muikale ungambila ne, meme ntshilondi njila ya bantu aba ba tshianana. Nunku ebi bidi bikalangane malu a mushinga mukole adi mu mukanda wa Nzambi. Badi bikale bamba ne kudi bantu bakuabo badi bikale balondakaja bamba ne, Bimpe bua bena kuitabuja bikale bena majimbu anyi? Badi bikale bua ne badi bamba ne, lekelayi tubale malu atukadi bafunde. Bikala udi mu Kilisto, bulelela tuikale nandi miaba yonso, ne tuetu tusombele kudiye, tuenze bionso bidi bifunda mu mukanda anyi mu Diyi diandi. A meyi a mushinga wa bungi. Nunku mundidimbi munene wakamona Yone mu Buakabuluibua bidi bikale bileja bua ne bantu nebadifile ku malu mabi bua kupeta malu a mayisha mabi adi malu a matanda masokome a bobu kuyisha malu mabi a bungi abuela mu buloba. Mu bididimbi bia bungi Yezu Kilisto udi muikale ulejibua ne ngikadilu mubi uleja malu abu a mafi patoke bua kutuala ditapuluka bilondeshile meyi adi mu mukanda wa Buakabuluibua. Bualu bupiabupia budi kunoko, badi bikale baleja malu anu a mu Buakabuluibua. Badi bamba ne, badi bikale baleja bantu badi balombola pa buloba apa badi bikale balombola mu malu a midima kabayi banemeka mikenji ya Nzambi, nuenu nuikale kule kule nabu. Nunku ebi bikale bileja ntendelelu mibi bua bantu aba nebikale bisumbu bibidi badi bikale baluanganisha mikenji ya tshijila ya Nzambi. Yeye udi muikale wakula ne udi utungunuka wakula bualu bua bualu bukuabu ebu. Badi bamba mu mfundilu yende ya ku bianza udi usakidila wamba ne, pa buloba apa kumpanyi ya minene neyenjibu. Tangilayi kukadi bidimu tshinunu lukama bipite bidi muikale muakule bua bualu bualu ebu bukumbane. Bushuwa bualu ebu budi buikale ne bulelela. Bantu nebikale mu nsangilu ya bungi ne bantu bakese patupu nebikale bobo ne lutatu mu malu a makuta. Nekuikale anu bisumbu bikese bikala biobi ne makuta mu nkumpanyi eyi, bakuabu kabadiakuikala ne tshintu nansha. Nunku badi bikale baleja bua ne bantu nebenze tusumbusumbu tua tukese, netuikaleku bantu aba badi bamba ne bua kuya kumpala nubuele mu bisumbu biabu ebi. Meme ndi mumanye ne mvua ku tshisumbu tshikuabu tshia balondakaji ba malu, biakadi lutatu lua bungi. Badi bikale baleja bua ne bangenda mushinga nebikaleku ne miaba ya bungi benza malu a mabi atu kayi manji kuikala menjike pa buloba ebu nansha. Tala malu aa adi mikale enzeka adi akemesha. Meme ndi mua kunulondela malu aa malu a onso meme ndi mua kunulondela. Bidi bikengela bua ne badi bikale bakula bualu bua kuikala mu bitupa bia bungi badi bikale baleja mu kuleja kua malu kua tshilumbuluidi tshiandi badi ne Yehowa Nzambi neatshibule bisumbu biabu ne kulumbulula kuandi nekusombe patoke patoke ne biobi ebi nebileje buobumue bua Kilisto bua ne Kilisto kena popamue ne bantu aba ba diabolo nansha. Ebidi lumu lutudi tutuala ludi lua luikale bu lua Yone lua kubenga malu mabi kuasamina ne tuetu tudi bikala ne tubuela tubenga kubuela mu butshiama ne mu bule bua kuleja bua malu atubingila tua ditekemena didi dikaleku. Tshisamba tshia Nzambi nebabikidibue bua kuikala pa mutu pa bakalenge, bakalenge bakaji, balombodi, bena mikenji ne badi ne tshia kumanya bua ne baleje bantu tshidi tshikala ne bulelela. Badi ne tshia kukudimuna mitshima yabo bualu bua Yehowa Nzambi udi mua kubayisha bilondeshile nyuma muimpe. Nunku bu mushindu udi muikale uyisha bantu banene ba pa buloba apa badi bikale mu tshimvundu pa buloba apa, malu a onso menzeke anu mu Kilisto, tutu apetela anu mu mukanda wa Nzambi ne malu aa adi enzeka buloba bujima. Bantu aba badi bikale basombe ba majimbu nuenu kanusanganyi nabu muaba umue nansha. Nunku wewe udi muluishi wa Kilisto anyi udi luseke lua Kilisto? Mu tshikondo tshika tshine nshikidilu, Yehowa Nzambi mupeshe muntu yonso diese bua kumanya tshidi tshia kuenza bua kupeta lupandu. Nunku banjelu badi bikale bakeba bua ne nganyi witabuje diese edi padi lumu lupeshibua bantu ba Nzambi. Ba Nzambi kabadiakubenga nansha, nebaye mu mukanda wa Nzambi bua kufuanyikija ne malu aa ne lumu luimpe ne mikenji, ne bikalabi kabiyi nanku kakuena bulelela nansha. Yehowa Nzambi mmusue bua ne meji etu aye kumpala. Nunku dijinga diende mmusue bua ne ateke ngasa wandi pa tuetu, ne udi musue bua ne akanguile mabanji onso a ku diulu pa tuetu. Yeye bidi mushindu wa muomumue. Nku balumbuludi ba pa buloba apa badi balumbulula mushindu mukuabu, nekuikale tshiji, mpepele ne malu makuabu, mvita, malu a mushinga. Nunku bantu nebikale nseke yonso ya mibi. Tutangile mpindieu tshikondo tshietu etshi. Tangilayi nzubu eyi ya mipetangane ya mifuanangane eyi. Nunku mu tshimana tshinunu nkama tshitema ne inayi udi wamba ne, Pangakadi mu ditunga dia New York, nunku ngakamona butuku muyuki ufuma mu diulu. Nku diambedi ne bobu kuasa nzubu minene mu New York. Nzubu minene yakamonayi miangate kapia. Nku udi wamba ne, udi wamba ne wakayimona yakadi mile mile mitambe. Nunku wakamona bualu ebu diambedi ne wakadimuisha ne biakadi bikale bimueneka bua ne bantu ba bungi nzubu eyi mile yakaya kapia. Bantu ba bungi bavua ne kayena mua kuya kapia ne bakamba ne kakuena nansha diakabi mua kuluila nzubu eyi to, yakaya kapia yo ya kapia kapia ka kakole muvuabi kabiyi mua kuikala bianji kuenzeka diambedi bua kuleja bua ne bitu bialua kujima kapia kabiakakumbana bua kujima kapia nansha. Nunku yeye wakamona malu a bu bifuma ku didishi dia mu diulu ne bantu bakadiku ne miaba eyi yakanyanguka. Nunku biakadi bikuatshisha buowa, biakadi bualu bunene. Nunku diambedi ne bana ba bantu kuikala bu munganga munene udi mua kuondopa masama manene a buloba, ne yeye uvua muikalangane bantu badi bikalane babenga bashipa mikenji ya Nzambi, bashintula meyi andi, batshibula bionso diumvuangana diende mu Yeshayi 24 kudi 45. Malu onso avua muikale wamba, uvua muikale wamba mafuanangane ne adi mu mukanda wa Nzambi, wamba ufila kabidi mvese ya mukanda wa Nzambi. Tala mpindieu bualu ebu bua mushinga mukole bunene buakamona mamu White wakula bualu bua tshikena kumona tshia bukole bua mubidi. Bualu ebu butu buikale meme bunkemesha misangu ya bungi bu muntu udi muyile tulasa tua bungi ne kudi kuikale tshintu tshiakakoka ntema yanyi ya bungi. Baleja bua ne makanya adi mikale ne tshintu tshibi ne bidi bikale bienza muntu bua lumupika ne bitatshisha mashi a mubidi bidi ne njiwu ya bungi pamutu pa ngelelu wetu wa meji biendesha mashi bitekete, nunku bituala masama ne malu a bungi ndengu mu mubidi. Kakuvua bantu banji kunuambila bua ne makanya adi mabi nansha. Malu akafunda mu tshimu tshia tshinunu nkamwana mukulu makumi asambo ne tshinayi. Nku bobo bakadi bamba ne bintu ebi biakadi manga akadi mikale ondopa. Kadi nuenu batangile bantu aba ba munganga banene bakadi ne dimanya dikuabu. Kadi muana wa bakaji mukuabu mu tshimu tshia tshinunu nkamwana mukulu makumi asambo ne tshinayi wakuakula malu adi akemesha. Too ne mu tshimu tshia tshinunu nkama tshitema 50 muanda mutekete ke pakalua bantu ba bungi mua kulua kujandula bua ne bua ne makanya avua mikale atuala kansele anyi mputa wa lubangu. Kadi tshinganyi tshidi mua kudi bualu bua tshiayi nansha kafuele? Nunku udi wamba ne kafe udi muikale wamba mushindu kayi? Udi wamba tshinganyi bualu bua nsombelu ne biakudia ne bintu bidi bikale ne ma cholesterol, mafuta a bungi? Nunku udi muikale wakula bua tshinganyi bua bintu bia bungi ebi? Yeye wakakeba bia bungi ne meme ngakakeba bia bungi ne ngakapeta diandamuna ku malu a ku malu akadi muikale wamba aa. Nunku meme ngakapeta diese bualu bua bakampesha kalumbandi bua bionso bingakakeba mu ditanda edi dia Royal ku Londele. Nunku meme ngakenza mateta a bungi bua kumona mua kutangila malu aa. Tutangile bi bualu bua masama adi afuma kudi nzolo. Padi muikale wakula bualu bua makele, Ellen White udi muikale uleja bua ne, nuamanya nebalekele malu a bele, bintu bia kudia bia bidi ne mafuta, ne nebalekele kabidi mabele nekale malekela, bualu bua biobio bidi bikale bituala lutatu mu bantu. Nekuikale tshikondo tshibi bua kulekela makela, kulekela. Malu a mabele ne bintu bikuabu. Nunku munyinyi ki ntshintu tshimpe tshia kudia nansha. Munyinyi udi muikale uleja bua ne bualu bua masama a bungi adi mikale anu mu nyama, wowu adi alua mu bantu kabidi muomumue. Kudi njiwu ya bungi bua kuamba ne bimpe bua tuetu kulekela. Udi muikale ujadika malu a diambedi mu tshikondo tshiende. ne udi muikale ujadika wamba nunku eu. Tutangilayi mpindieu, yeye wakamanya malu aa mushindu kayi? Tutangilayi, yeye wakadi muikale uleja malu adi mikale afikisha bantu ku masama manene a kansele, endesha luendu bitekete. Yeye wakuenza bua ne bionso ebi ebi wakubileja bidimu bia bungi diambedi ne banga kulua kujadika. Bua kumanya bua ne bidi bualu bulelela nansha. Nunku udi wamba ne, Bele, bimpe bua tumulekele bonso buetu. Wakamba malu a onso, muikale wamba bua bintu bionso, tshibungi tshiabi. Udi muikale wamba malu a minyinyi ne mafutafuta mashishilangane, bua ne bidi bikale benza kabiena bimpe. Nunku bidi bikalangane mishindu ibidi. Udi muikale wamba ne, ki mbiakudia bimpe nansha. Bidi bikale bituala mabedi mu mubidi, mu mifuba ne miaba mishishilangane. Udi muikale wamba ne, folomaji yoyo idi mikale ituala malu a bungi mu tshifu ne tshibungi badi bikale basama masama adibu kabayi bikale bamanye mu mifuba yabu, bapeta lutatu, bionso ebi bapeta uh, njiwu ya bungi, binyanga luendu lua mashi, binyanga uh, mifuba ne mbimpe bua tuetu tumone mua kudikuba bimpe. Badi bamba ne, lekelayi bua ne bantu bayishibue bimpe, bamone mua kulekela malu a mabele nansha bere, nunku balekele makela, malu a makreme ne bikuabu bintu bia bungi ebi bidi bikale bishipa mibidi, malu a mubidi. Bantu badi bikale bashipa ne bishipi bidi miaba yonso, badi bamba ne miaba yonso nebenzele biakudia bimpe bimpe binenke bua kupingaja pa miaba ya mabele ne makela ne bintu bikuabu ne wa tshiendelele neatuleje tshikondo kayi tshia kulekela bintu ebi ebi ne bantu bonso bajadike bua ne badi bikale ne tatu udi pa mutu udi ubaleja malu onso mushindu wa kuenza ne yeye udi muikale ubaleja mua kudia mudi kamu mua kudia pa buloba bujima ubayisha mushindu kayi wa kuenza malu aa bua kupeta muoyo ne kunengaka pa buloba ebu. Bua tshinganyi udi kabidi muikale wakula bualu bua nsukadi udi wamba ne ndi mumanye bantu aba badi bapa makanda a bukole bua mubidi bualu bua kudi kuikalangane kuakula kua bualu bua sukadi bibikale bua ne tubienze mu buimpe tumone mua kudia bimpe tshidi tshia kuenza tshia ne tshia kuenza ne meji kudi balume ne bakaji pa buloba apa bua ne mabele ne sukadi bidi bikale binyanga mubidi bidi bibueja sukadi mu mubidi ne binyangakaja luendu lua mashi nunku mbimpe bua bantu balekele bidi bituala bintu ebi nukanunu binua tshia lutatu muaba eu ntshinganyi ne mabele ne nsukadi kudi muyidi mukuabu utulasa tubandile wa kuleja malu patoke mudi muikale wamba padi benze bukebekebi pa bualu ebu badi bikale bakula bualu bua tshidi babikila ne shokola nunku udi muikale wamba nunku eu tshingakumona tshidi tshikale tshitatshisha tshidi tshikala ne wewe muangate malu malu a sukadi wewe mubidi bidi bibandisha mubidi sukadi udi ulua bungi mu mubidi ne kunyima kua meba asatu me muangate sukadi nkayandi udi umona bua ne bidi bikale munga mushindu sukadi udi ufika pa bule budi budi bukumbane kadi pa meba nga kusangisha bintu ebi bivua bikale bibandisha sukadi Nunku netuambe mushindu kayi? Bibikale bileja bua ne, bimpe bua Paulo wangata mabele unua bisansha ne nsukadi bidi bikale bishintula luendu lua mashi mu mubidi. Nunku mbimpe bua ne, bulelela bimpe bua tuetu tuikale ne budimu ku bintu ebi mu meji etu, tuikale bamanye bua ne, bidi bikale bitekesha. malu a bungi a mubidi wetu. Bushuwa, malu aa akamueneka ne badi bamba ne, kakuena muntu udi mua kumvuija mushindu kayi wakambaye malu aa onso mushindu pa tshikondo tshia kale. Wakabiamba mushindu kayi? Tutangile mpindieu mu mukanda wende wa luondopu, wa mudimu wa luondopu, yeye wakakolesha ekeleziya anyi? Ngakamba ne meme tshiakamba ne ndi muprofete mukaji, kadi meme ngakamba malu aa bantu mbakambikila nunku. Meme ngakatuala diyi dia kuamba diyi dia kukolesha ekeleziya bua kuamba ne kuikala muprofete mukaji tshiakamba bualu abu. Kakamba nanku nansha, atshi katshiakadi diyi diende nansha. Etshi ntshintu tshiakadi yeye kayi muenze. Bikala banga bantu bambe abi mbibatangile. Nunku badi bikale bamba munyi? Bidi bikala ne muprofete mukaji nku yeye udi muikale ne kabena mua kubikila muntu wa mushindu mukuabu to anu udi utuala lumu luimpe. Meme ntshiena muambe ndi muprofete mukaji. Bantu ba bungi bakakema ne meyi aa akambibua. Banga bantu bakumbikila muprofete mukaji, kadi meme tshitu muanji kudibikila kuamba ne nanku nansha. Bantu ba bungi bakamba ne, yeye ki muprofete mukaji wa tshikondo tshietu etshi bua mudimu wa Kilisto. Mudimu wanyi nana wa kuenza kupitila tshidi atshi tshiumvuija. Ndi mutuadi wa lumu, ndi mutuadi wa lumu ludi Nzambi mutumine bantu bandi. Meme ndi bangambile bua ne meme ndi mutuale bua mudimu wanyi kudifila mu kudi bantu mu kuluana kua kumvuija bilumbu bidi bilamate kudi bantu mu midimu yabu, kadi mu mudimu wanyi meme badi kali bamba ne yeye kakamba ne katu muprofete mukaji nansha kakamba nansha. Yeye wakazangika Kilisto udi muikale ne mupikudi anyi udi upandulula upandisha bantu ba pa buloba bua ne tuetu bua ne tuetu katumonyi mua kukenga muakakengaye nansha. Udi muntu muakane, yeye wakalua pa buloba apa wakangata mibi yetu pambidi petu bua ne tuetu tuangate buakane buandi ne yeye kakadi ne tshilumbu nansha tshimue bua ne tuetu mu buakane buandi tulubakane bu yeye kabidi. Meme mvua ne bidimu bimvua muyile bisatu. Meme mvua mua kufika mushindu kayi? Bushuwa, wakufunda mukanda eu munene wa dijinga dia bikondo. Nunku mukanda wa kunangaye munene ngwowawu. Muntu yonso wabala mukanda eu badi bikale bamba ne, anu yeye mukaji umue eu udi mufunde bia bungi kayandi Alice Abailiki utu mufunde bia bungi bu yeye udi wamba ne tshiena ne mudimu mukuabu to anu bua kulongola bantu ku dipingana dia Yezu Kilisto dia tshiakabidi yapu muikale wa kuela Lushifele nunku yeye udi wamba ne mu muoyo wanyi meme tshiena ne mudimu mukuabu anu bua kuludika njila wa Kilisto ke mudi muikale ujadika bualu abu. Tutangila mu uh, muyuki eu wa nsumuinu ya Yesu, mikanda ya bungi idi muikale wakuila Yesu Kilisto, Yesu Kilisto mene wakufundibua bia bungi. Yeye wakakula ne bukokeshi anyi? Meme ngakapeshibua diyi bua kuambila aba bavua benza bionso bua ne banyangakaje malu adi matuimanyike tuetu bindidi lelu bua kulekela mikenji ya Nzambi. Kudi bidimu bia bungi bimane kupita, ngakakula bualu bua kukanga ngenyi yetu. Nunku wakabikila, wakatubikila bonso buetu bua ditabuja ne bua tuimanyike pa bukalenge ebu budi kabuyi bujanguluka nansha. Miaba yonso yakayaye, lelu udi upeta mpitadi, upeta tulasa, udi upeta kunoko ke kuakadi musombe muaba akafuilaye, muaba unudi bamone apa. Nunku eku ke muaba wakafundaye mikanda yende ya bungi ne bikena kumona bia bungi. Eu udi muikalangane eh, nkende anyi muekuluende lelu utshitu wakula malu atu amufumina amuluila mu mutu. Yeye wakaleja bimanyinu bia pambidi apa anyi? Tutale mpindieu ke tshilumbu tshiotshi atshi. Babamba ne muprofete bijinga ikale ne bintu ebi bionso mu yeye. Monayi tshikoso tshia bimanyinu ebi. Badi bakula bualu bua kukuluka ne kuikala ne matekete ne mukanda wa Nzambi wakakula bualu ebu. Ne badi bamba ne. Ujuka ne bakupesha makanda mafuma kudi Nzambi. Bamba ne muikale ne mesu makanga padi mutshikena kumona ne kuyiweyela to padi muikala ne mutshikena kumona. Kadi ebu mbualu bua tshishima. Tshikondo tshiakadi yeye mu ntendelelu mu ntempelo, bantu ba bungi bakadi mu muaba eu ne kuakadi bantu babanyunguluke ne bonso bakadi bitabujibue. Bakadi bitabuje anyi? To, mushindu kawena nanku nansha. Ellen White wakadi ne bikena kumona bantu ba bungi, bantu ba bungi bamunyunguluke ne kumpala kuabo ne ku mesu kuabo aku, yeye Yehowa Nzambi uvua mupeshe bikena kumona. Bidimu bia bungi bimane kupita mu muoyo wandi, yeye wakani bia bungi bikena kumona ne bilota, wakamona malu a bungi mu bilota ne biakamonaye kumpala kua bantu mifundu yende yoyeyi. Pakadiye mu tshikena kumona, wakela lubila wamba ne, Butumbi! Nunku mu kunyima kua tusunsa tukese, ulua bu mujimije lungenyi ne kayi ne makanda nansha, ne bilua kumueneka bu ne muntu udi kayi mupete makanda adi kayi a buntu bua pa buloba ebu nansha. Nunku misangu udi muikale mesu ende makangula ne badi bamba ne kayi muikale unyunga nansha kayi unyunga nansha kakese, mutu mujula kulu ne muikale mutangile wamba meyi a mimpe. Bakamona bantemu mu ngondo muisambombo badi bamba ne wakajuka, wakadi pashi, wakatuambila ne bualu bua badi bamba ne muprofete utu ukuluka, wakakuluka eu mumoni ne bimueneka ne biakamuena bu ne muanjelo wakamulenga ne wakadi mutalale talala, ne mesu ende makangula mu mushindu udi kayi mua kumvuika to. Bitambe bu muntu muanetu wa balume White uvua wamba mishindu ya bungi, udi wamba ne, mulengayi, mulengayi ne bianza bienu, ne nuenu nenulenge bianza bienu. Ne bobu bakateta bualu ebu ne bakamona, bakateketa. Nunku muanetu White udi muamba ne, kanukemi to, Nzambi mumukube, udi bimpe, udi biakane, tudi ne disanka katataka. Kuamba ne, julayi, talayi minu yende yonso. Kuakadi bikole bua bobu kunyungisha munu wende, kabavua bakumbana nansha. Nunku wakimana ne wakamba, wakanyungisha bianza biandi nkayandi ne wakamba malu akadi mumone. Ne ndi ngela meji ne ba bungi bakamulenga ne yeye kavua unyunga nansha. Bantu ba makanda a bungi biobio kabiakabasankisha nansha musangu. Biakamueneka bua ne muana yonso uvua ne tshia kumulenga, kadi yeye uvua ne mushindu wa muomumue. Katataka tutangile bua ne yeye uvua muikale unyungisha mesu anyi? Badi bamba ne yeye wakimana ne bakimanyika tshimfuanyi kumpala kuende ne bakenza bua ne tukube mesu ende. Kabiakadi bikumbana patuakadi kupuekesha, kakadi upuekesha makiki nansha ne kakuakadi kueyela mu yeye nansha. Muanetu White udi muikale wamba ne tutumayi bua ne muntu ante lumuenu ne tumutangile bimpe. Muntu wakaya kuangata ku dididishi ne wakalua pabuipi nandi ku tshimfuanyi yeye wakadi ne lutatu kakadi ne muelu nansha mukese. Pashishe wakabika. Badi bamba ne baminganga banene bakalua bua kulua kuteta muanetu White wakatatshishibua bia bungi ne bakangata lumuenu ne bakaluteka pabuipi bua ne bamone mushindu wende ne bakajula bualu bua bamba ne ki nweyela to ne bakamutangila ku nseke yonso ne bakatuadija bakatuishibua bua ne kakuakadi nansha tshimanyinu tshimue. Nunku pakadi yeye muimane mu tshikena kumona tshiende umona mukanda Nzambi mukuate ku bianza ukudimuna dibeji ku dikuabu wenda ubala, nunku muteke tshianza kulu mutu kayi mutangile to mukanda Nzambi wenda ubala bala meyi a mukanda Nzambi kayi mutangile ne mesu to mukanda Nzambi mutekela mulu yeye wamba meyi bienze bu ne udi pa mutu wenda utangila. Nunku muana mukaji eu tutangile kabidi ne babeu wakanta mukanda Nzambi ne yeye kavua weyela nansha, wakimana wakatuadija kubala mikanda muakadi Dokitele Fleming mulombe, ne bakatemesha tupia pabuipi nandi bua kumuosha bua kumona bua ne yeye uvua weyela anyi. Bobo bakatangila ne tutangile pashishe. ne kakuakadi kueyela mu yeye nansha. Etshi tshiakadi bulelela. Ebu mbualu buakenza ku mesu kua bantu ba bungi. Tangile mpindieu tshiprofete tshiakenzeka mu tshikondo tshia tshifume kale bua ne tshifume kudi Nzambi anyi ki ntshifume kudi Nzambi. Tutangile muntu eu muprofete mifundu yende idi kuyeka tshienaku. Yeye kakaleja budisu ne kakakeba mfualanga, ne yeye mu muoyo wende wakadi muprofete mukaji wa kuanyisha wa ku bena Amelika bafundi bo mu mukanda wa tshizubu tshia tshidikadile tshia kuaka tshia mu tshinunu nkama tshitema makumi abidi tshitanu. Tutale katata ka mpindieu to ne mufundilu mukuabo ne nudi bamanye tshiakamfundilabo tshikondo tshimvua nsua kumanya mukanda wa Nzambi. Meme ngakamba ne, Mukanda wa Nzambi nkayawu. Meme tshiakadi mumanye to, meme tshivua muanange nansha. Peshayi mukanda wa Nzambi udi wamba bua malu aa, tshiena mutshinga tshintu nansha. Ngakabikila mulunda wanyi ku kamua ne yeye kakamanya bua ne meme nkadi muindidi. Wakamba bia bungi pangakamwambila ne ngakulua muindidi, wakakula bia bungi ne pangakumwambila bualu bua muana mukaji eu ne tshivua muanji kubala mifundu yende nansha. Meme ngakalua anu muindidi, tshivua manye nyuma wa meyi a tshiprofete to, tshiakabala mifundu yende nansha. Ne meme ngakaya ne ngakamubikila, ngakamona malu a kukema avua ne yeye mulunda wakumvua tshiji tshia bungi bua malu aa ne meyi akapatuka mukana muende, tshiena mua kunuambilawu nansha. Nunku tshikondo tshindi mulekele kamua, nunku ngakela meji, ngela meji bua ne, kadi yeye nganyi udi muikale unyingalele mifundu yende? Ne meme ngakaya, ngakatangila mifundu eyi, ngakatuadija bia kuyibala ne pashishe pamvua mbala bia bungi, tshivua mvua mua kubala mukanda wa Nzambi muikale pabuipi nanyi, ne mukanda wanyi wa Nzambi uvua muikale upeta bujitu bua bungi, ne meme ngakajadika Kilisto mu bulelela ne tshiakadiye musue kungambila meme, ne meme ngakasua kutua kusuna malu a mu mukanda wa Nzambi, kadi ntshiakadi mua kuapeta mu ndondo, kadi mu meyi a tshiprofete biakadi biamba. Nunku mukanda wa Nzambi kabena bamunjule to, bakuntuala mu mukanda wa Nzambi. Nunku tshiprofete etshi, muprofete eu bakumupuekesha, bakumulekelela, bakumumona tshianana. Nunku bikala bantu bumvua diyi diende, badi bikale bamba malu mabi a kukema a bungi, bamba ne muena mafi, bamba ne yeye mufunde mifundu ya banga bantu bakuabo. Nunku badi bamba nutete baprofete. Mutete bikala muprofete bamunange bia bungi kudi bantu ba pa buloba, au tshiakula tshilumbu tshikuabu. Bualu bua tshinganyi Alice Bailey yeyi wakufika too ne ku ndongamu wa buloba bujima. Bua tshinganyi mfundilu yende mbayitabuje mu miaba ya bungi ya minene, ne bua tshinganyi muprofete mukaji eu udi muikale ne makanda a bungi ne mukuabu eu udi muikale ne bamupenda bamubenga. Ebi bidi bikoka ntema yetu bia bungi. Dianyi diandamuna kunudi didi bua ne, bikala bifume kudi Nzambi, bushuwa nubitabuje ne nubale, ne bikala nuenu bamone bua ne bidi binuyisha kule ne mukanda wa Nzambi, nulekele mifundu eyi ne nubale anu mukanda wa Nzambi nkayawu. Bualu bua kunyima kua malu onso, yeye wakuamba ne, katuena ne ditabuja dikuabu anu mukanda wa Nzambi. Nunku tshidi tshienza bua ne tuetu tuitabuje tshidi mukanda wa Nzambi, kadi malu onso akakumbana ne meme mu tshikondo tshietu tshiena manye muprofete mukuabu utudi mua kuitabuja nansha umue to.